Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão relata viajen estranjeiru ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kinta-feira, loron 20 fulan Juñu tinan ne'e, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta informa Primeiru-Ministru Xanana Gusmão durante viajen hatudu dalan ba dame, pás no intervensaun di'ak tebes. Apoiu Timor-Leste nian iha Ukránia la signifika la ko'alia kona-ba pás no estabilidade, maibé ida-ne'e impaktu pozitivu ba ema nia apoiu. Iha viajen, misaun iha Dili, iha fórum iha Zurique, kona-ba Ukránia. I intervensaun Primeiru-Ministru nian iha ne'ebá, iha tebes, tanba nia hatudu dalan ba dame, la'ós de'it ko'alia hanesan tenke apoiu, apoiu, apoiu ba Ukránia, apoiu ba Ukránia, apoiu militár, apoiu. Ko'alia la, apoiu, apoiu de'it ba Ukránia signifika kontinua gerra, la ko'alia kona-ba dame. Ida-ne'e iha impaktu pozitivu ba ema barak nia hanoin. I ami ko'alia mós kona-ba Gaza. Maibé ko'alia mós ba adezaun ba ASEAN, ke besik mai daudaun ona, objetivu ne'ebé ha'u rasik ho maun Xanana. Kamera ne'e. Ami ko'alia besik tinan ida liubá ona. Ita rasik, ami na'in-rua, lori Timor nia naran, maka hatete, ami hakarak tama iha 2025. Agora tenke halo formalizasaun, karta ba Sekretariadu ASEAN, ba líder sira, atu tama 2025. Ne'e besik ona, ne'e ida-ne'e, i la signifika ASEAN sei konkorda, mas tenho certeza que konkorda. Maibé Timor-Leste tenke halo formalizasaun ofisiál ita-nia adezaun 2025. Enkuantu governu ne'e mós ko'alia kona-ba Timor-Leste iha adezaun ba Ázia besik daudaun ona, no objetivu ne'ebé xefe Estadu no governu halo iha tinan 2025, Timor-Leste tenke tama ba Ázia, no tenke formaliza karta Sekretariadu ASEAN no líder sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.